My people, how una dey? I salute una according to una time, or depending on where una tanda dey listen to us. I welcome you with different, different style to this ogbongelistic day, my people. I come with another ogbonge information o. My people, my people, una don hear? Yul Edochie elder brother wey be Leon Edochie. E don dey fear o. Fear e dey im body now. In fact, the entire family now, there is fear. Because our royal queen male don get the actual information of how im play many, many roles on Yul Edochie marrying Judy Austin, Yul Edochie siphoning the account of the family and everything, everything wey dem do, because everything was planned to bring our royal queen male down. No be say Leo no know wetin Yul Edochie dey do. They say na Leo, na him be the only Edochie family member wey sabi from the beginning to the end when Yul Edochie started the business of Judy Austin, when he started following Judy Austin, when he started calling Judy Austin, everything Leo sabi. Even say Yul Edochie e go marry Judy Austin. Say Leonard Edochie e sabi. The man sabi everything. He know everything. Every wey happen. Nothing wey happen wey Yul Edochie no tell am. But he come keep quiet. He no tell anybody. He no tell him papa. He no tell him mama. He no tell him brothers and sisters. Him follow Yul Edochie do all those acts in secret and in open. And na him make that day wey Yul Edochie gather all those Ogbomanu people for Ochanja Market in Onitsha, carry go Judy Austin papa house, say he wan go introduction, go tell them say he wan marry Judy Austin. They come ask am say whether there is a family member wey follow am come. He come say yes, come bring out Leo Edochie. Say him papa, e no too well. Say him papa send Leo, wey be the elder brother, make him represent am. Say laye laye, Sapete Edochie no send anybody that day to represent am. Say na the plan of Leo Edochie and Judy and Yul Edochie na him be that. Say na only Leo Edochie sabi everything wey Judy Austin and Yul Edochie plan together against our royal queen male. My people, my people, na so the tori dey reach us so. Wonders e shall never end. Many things dey o. We never even hear something. We think say we don hear am all. There is nothing wey Musa wey e no dey see for gate. Nothing wey Musa no dey see for gate. Even Ekaite wey dey kitchen. Nothing wey Ekaite no dey see for kitchen. My people, no be small thing o. Una see am. You see, when things dey happen like this, you no go know how e start. We go dey just dey touch am like this. That wonder my people tell you say, if you no dey there when they bury somebody, when they say make you comot am, you go from the leg dey comot the person instead of from the head. Na so my people talk am o. Na now I begin dey hear, I begin dey understand exactly wetin transpire during that time. These Edochie people, they are wonderful people o. Wonderful, wonderful people. No wonder they wan kpai Links. No wonder all of them hate me Links. No wonder dem dey criticize, dey castigate Links, because Links Edochie, e no dey like that. Because the man dey too straightforward now. Ah, Links dey too straightforward. E no dey for that their paro. Links no dey for that paro of doing something in secret, saying another thing and doing another thing. Links Edochie no dey like that. She's a very open person, very straightforward person, very sincere person. Whatever she likes, na him she go tell you. Whatever she no like, she go tell you. She no dey just cover up things. She no dey say make you please, make you like am. No, she no dey do things make you like. Na him make Yul Edochie don block am. Yul Edochie hate Links because he has that character of not minding how you feel, but he go tell you the truth. And that's the best thing for you to do. How can you be covering up the truth just because it's your brother? The thing no good now. Just imagine wetin a whole Leo Edochie, wey be elder brother, wey be papa, wey suppose be the representative of their papa, wey suppose to be the second papa of the house. Na him come join Yul Edochie, join hand with Yul Edochie, dey commit all this crime, all this evil, all this evil against the Edochies, all the integrity of Edochie wey dey come down. Everybody dey talk of Yul Edochie. No, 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 say him elder brother wey be Leo Edochie, e follow rub potopoto for the legacy of the Edochies. My people, my people, my people, I go tell you say true, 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 true. Sir Pete Edochie built a legacy. He has a very strong legacy, a sincere one indeed, an integrity that's supposed to have maintained and protected. But instead of the first son to protect it, he joined the last son to kpai the thing. My people, no be small thing o. The information wey dem let us know now be say Sir Leo Edochie, e know, e sabi everything. E dey follow for everything wey Yul Edochie and Judy Austin, every game wey dey play, Everything wey dem do together to confuse people, to deceive people, and to make sure say they break the marriage of Yul Edochie. You no know say Yul Edochie by his own hand, with his two left leg and two left hand, destroy him own marriage. And na wetin happen. So Leo Edochie follow, join together, join hands to destroy the marriage of Yul Edochie. My people, no be small thing o. No be small thing o. Wahala dey o. Wahala e dey for this thing o. When you go think say you don hear am all, you never hear anything. Make I now tell you something. Una know say since wey that issue happen, wey after, you know say when that time wey Priceless and Cute Misiano with Shop Premier stand, Shop Premier brand, they organize an entrepreneurial training for all the women wey dem do for Eko Hotel. You see that program wey when Premier was trying to address the women and was sharing her experience of how she became, how she started from nothing, and now she's a global figure. She went into emotion, went emotional and started crying. Wey Priceless comot the microphone from her hand. Una know say wetin Premier dey tell us that time, he say she lost everything. Say the money wey dey her account, the shop, the product, the goods wey dey inside her shop, everything wey she get, say everything go, and he no know how the thing come go. Una, you can still remember how our royal Queen started crying. She started crying because she remembered how her loss. She lost her shop, she lost her marriage, she lost her money, and she lost her son. So everything just dey make the woman e dey cry. So begin from that time, a lot of online in-laws and a lot of people come begin dey chook eye together, begin to monitor. You know say our royal queen no dey like to cause any wahala for anybody. People, online in-laws begin to work together. Online in-laws wey be bank managers, online in-laws wey dey EFCC, everybody come dey put heads together, because you know say every walks of life we have main nation everywhere. Main nation full everywhere. So the main nation wey dey EFCC, the main nation wey dey banking, all of them come put heads together, begin dey ask, say wetin happen wey this woman money go loss? It is either na somebody steal am and the person must return it. They don begin dey waka, dey do work, dey put their computer together, dey work. You know say our royal queen may just dey sit down, God dey do him work for am, because he's a very grace carrier, a very gracious woman wey God don bless, carry everything put inside her head. So online in-laws come dey work out, main nation everywhere, they begin dey work. And true true, you know say na last week na im the gist come out for social media say the money wey lost for our royal queen may account, they don dey trace am. Some of the money was traced to Moghalu account. Some of the money was traced to Yul Edochie. Some of the money was traced to different different name in the Moghalu account. That's Judy Austin account. But you know the information wey dey reach us now be say Leo Edochie sabi all these things. He is aware of all these things and didn't disclose it to anybody. He sealed it to the extent be say Yul Edochie send in big amount of money wey belong to Queen May into Leo Edochie account. He no tell him brother o, but he just wire the money into the account. And the brother see, you know say Yul Edochie also dey owe him brother some money. And maybe Sir Leo Edochie think say the money, Yul Edochie wan use am pay am some of the money wey him dey owe am. But he come keep quiet. But Yul wired a lot of money, a heavy amount of money, allegedly, into Leo's account, and Leo kept quiet. So right now, wey they don dey begin dey trace everybody, everything don dey open. Because I tell you say it is good that breeze blow so that people like us go know say fowl e get nyash. Now, right now, people don dey see say fowl e get big nyash, no be even small one, because the breeze don blow big, come open everything. Everything don dey show. Now we discover say Yul Edochie wired some money into the account, and wetin happen be say that money e never touch am. The money still dey as e dey, remain there. Meaning that it's either two of them keep that money there, say make him dey there, make we see wetin go happen, or Yul Edochie wire the money into that account and Sir Leo doesn't know about it. Una know say Yul Edochie, there is nothing he cannot do. There is no trick he can't play. He must have put that money there and tell him brother, say, "Don't worry, I wan use this money do anything or anything," something like that. But whatever, my people, such amount of money, very huge one, had been traced to Sir Leo. We know say last time we brought you information say a lot of that money was seen in every relation of Moghalu wey Yul Edochie know. Na so Yul Edochie dey credit the account. Na so dem go dey see so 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 amount, so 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 amount in different different account, and the person wey get the account, all they want to do was to trap our royal queen, keep am inside house. If you no see good inside shop, If e no see money to go and buy goods, im go enter house. And as im enter house, im go come begin dey agree for polygamy. That's why Yul Edochie hang those money around, so that when Queen May come gree for polygamy, e come dey bring the money small small, like say im dey do am favour. And the thing na money wey this woman suffer get. My people, una see am right now, right now, they say EFCC with bank, e don dey go round, dey retrieve the money. A huge amount of money was discovered and was retrieved to our royal Queen May from Yul Edochie elder brother's account. Among all the Edochies, that's the only person wey Yul Edochie wire money into her account, into his account. But Yul Edochie wire the money into different, different Muoghalu, every Muoghalu, both Judy Austin mama, both Judy Austin papa, both Judy Austin sister and brother. Yul Edochie wire big, big amount of money. Right now, that family is in trouble, in a very big trouble of bank and EFCC, trying to recover huge, huge amount of money from people wey no dey do anything and trust to our royal Queen May, just because they want to trap our royal Queen May down, to force her to accept polygamy, wey she say she no dey accept, and to cause wahala into her life. My people, una see am, whoever God blessed, nobody can kpai. Whoever God is protecting, nobody can kpai. Whoever God supports, nobody can kpai. Because God, e dey for everything wey we dey do. Na God hand, na im dey for everything o. See how God is saving our royal Queen May. Very soon, very soon, even though the money will not be recovered all, but our royal Queen May money will be recovered. You see, you cannot stop the one God has already blessed. Even as they do that, what happened? God opened another business, another area of business for our royal Queen May, and she started being an influencer, influencing more than anybody, influencing more than every other influencer. Now they call her the influencer of all influencers, and she's doing very well in that area. My people, no be small thing o. The koko of the gist wey we bring you be say Yul Edochie elder brother wey be Leo Edochie is in a big trouble now and a big mess now with our royal Queen May, because such money that I've been looking for, Yul Edochie hid some amount of money into his account. Either he knows or he doesn't know. Na wetin wey we no know. But right now, the banks are retrieved the money back to our royal Queen May. Our royal Queen May is a gracious woman, and nothing wey you do am go ever work. If you like, try it, e no go work. If you like, take am to any place, e no go work. Because her name, juju, e no dey reach am. Her face, juju, e no dey touch am. She is very straightforward, very clean now. You know say juju dey only touch those wey don defile themselves, those wey don dirty themselves, those wey don destroy their consecration. Our royal Queen May consecration is still intact, and God wey dey work for Queen May dey work for am steady, steady and strongly. So our royal Queen May has no issue. Na dem, okay, look at it now. Judy Austin is having issue. After everything wey im do with Yul Edochie, right now they don dey have issue. Christabel Forceman don come up. Ehen, issue don come. Yul Edochie don get another side chick. Problem don come. Na so enemies of us, of our royal Queen May, na so dem go dey fight, dey kpai themselves on their own. My people, na so the gist reach our table. I say make I torchlight am with you. If you have not subscribed to our channel, please try to subscribe. All our returning subscribers, we say una well done o. My people, make una have a nice day. Bye.